I get Benin people for the house. Oba Atokpe, hey. Dem no dey. Oba Atokpe, hey. Dem dey. Benin. Una dey there, abi? No go Benin go do anyhow. Benin. Na there, na so. Agbe o. Na there. Benin. You know say Benin wey I for come. Na today I enter Lagos. As I dey enter, dem thief my ATM. Now I know say I don enter Lagos. For Benin, now you go see one area wey dem dey call Jesus Christ Street for Benin, and that area na thief full the area. Igbobians. Around 7 o'clock, you no dey waka pass that area. Na only red light you go dey see for corner and voice. Thick voice, you go dey hear something like, "Yes. Shoo." Anything wey make you pass that shadow enter, your own don finish. Na only Benin you go see church opposite church. You go dey on Sunday service, dey dance to the next church. Praise and worship, you no go know. Only for Benin, now you go see where somebody dey hawk mess. For Benin. Now, dem dey talk about sleep. If you look me now, you go see say I dress like police. Our Nigeria police, dem dey try, but okay, give me plain chair. Plain chair. Now, please, I want to explain something for those of us wey be say dey always go all night, all night program, go dey sleep for church. It's not good. Now, one old man, 70 years old man, go church. He from work enter church, he no know. He just sit down for front of church, dey sleep. The guy open eye dey sleep, na him shock me. Make una watch, see wetin I see. Now, you know say for that kind program, if dem dey pray, as dem wake you for sleep, anything wey enter your mouth, na you dey pray. As dem tap the mouth, na the guy shout, "Blood of Jesus, Father, render me useless." Ah! Render me useless. Now I hold the mouth, say that one no be prayer point o. I think say na there e end. Two brother dey for back dey sleep, dem put sleep for jar. I shock. Na so the first one start. Jar one. Jar two. Only him wake up, he come look. Nobody see am, na he continue. The second waking, na only come dey greet people wey no greet am. Brother, you come church. I no know say you know, I no dey sleep o, na so my face be o. Me sleep. When we know say the guy don go, na when pastor dey pray, only the guy just wake up. He just dey waka dey go altar. As he reach altar, na pastor tell am say, "Open your eye." The guy open eye. Say, "Are you sure you are here in your own accord?" The guy say, "Yes, sir." As he open eye, na pregnant woman pastor dey pray for since. Na the guy say, "Sorry, sir, I'm here for my wife." Person wey never marry. Now, I dey always tell people say, anywhere you enter, always dey ask question. We dey the dem sabi. If you come here, always dey ask the price of anything before you order. One of my guy from Benin come Lagos, he no come mainland, he go island. He go order gizzard for Culus. Gizzard! Normal for Benin, we dey chop gizzard anyhow, 200 for normal joint. He no ask the price. As he enter, na he sit down. Say, "Waiter!" He come get confidence join. "Waiter! Do you have gizzard?" They say, "Yes." He say, "Get me two plates." He no order for one. As they bring the gizzard, the waiter wan tell am say, "Sir, please." He say, "What? Gizzard? We chop gizzard anyhow. This is gizzard, and I will chop this gizzard." Na the guy chop the first plate. As he dey chop the second plate, he say make he look right, make he look left. He see somebody wey dey chop the same gizzard dey cry. He come dey wonder say why person go dey enjoy dey cry. Na he say make he just waka near the young man. Say, "Young man, you are eating. Why are you crying?" Na the guy say, "Oga, I enter here as you enter here. Na here I sit down. I order for one plate of gizzard. The foolish waiter, he no ask me say whether I carry money, he never tell me the price." I say, "No be normal gizzard wey we dey chop. Na gizzard na." He say, "You go wait. When he tell me the price, na make me dey cry." "How much?" The guy say, "Gizzard there na 42,000." As the guy hear am, he shock. He say, "And me, I don dey chop two plates. Wetin the waiter say go do you?" He say, "The waiter just tell me say make I kukuma chop the gizzard, make I resume work o." As he hear am, na he call waiter. He say, "Waiter, please call manager, tell him that two people want to resume work now now."